Malɛ, malɛ, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ bawaa. Cä yɛn diaal ni ri cot gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth gɔ̱a̱rɛ rɔ. Ɛn dämuɔr run John Kaŋ Jeny, mi la bo̱th ŋuɛ̈tni kä Gambɛlɛ Center kä Nuer Christian Youth for Peace and Development. Mi cuali mat ŋuɛ̈tni ŋäthä kui̱ mal kɛn cuɔp. A wal ca ni nɛn ci nɛ ben kä compound mun youth malä kɔ ci nɛ ben pur. Diɛw dɔ̱ŋ ci yɛn päm ba ci yɛn kɛ nɛn. Ɣɔn ɛ yɛ kɛ wä nɛnɛ bi nɛ compound mi nɛ jak clean kɛ kɔrɛ. So dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ nɛ kal dɔ̱ŋ nɛ lat kui̱ny mɔ tɛth lɔcdɛ kɛ kun nhial kɛn piny. Kɛ wä cɛ cäŋ a walɛ. So cɛ puɔth kɔ. So yɛn i̱ dial te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guɔ̱ɔ̱rɛ nɛy kä can tɛth lɔaac mɛ canɛ nyuak kɛɛl. So nhɔk nɛ support dun bä ce̱tkɛ min ŋäcnɛ yɛ wä nɛnɛ te ca run kɛɛl kɛ kɔ. A walɛ ci lo̱c kɛ tɛth, ci nɛy lat mɛ ci nɛy lat. Bia tɛth mal kɛ ciöt Kua̱r Yecu Kritho. Malɛ, malɛ, malɛ. Ci nɛy yɛ ner kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë Kuɔth ɛn gɔ̱a̱r rɔ. Nɛmɛ jɛn mɛ ŋa̱th ɛn Nuɛrɛ kɛ kui̱ malä kɛnɛ cuɔp mɛn te rɛy wec kä Gambɛla. Jɛn compound diɛn nɛmɛ cäŋ walɛ kä cäŋ mi ci kɛn rial kɛ jɛ ba pur. Kä kɛn bä cikɛ plan kuɔ̱ŋ piny ɛ ɣöö bikɛ nɛmɛ bi kɛn ɛ tɛth kɛ kal. Jɛ luɔt kä min puɔr jɛ kɛ ɣöö ba latdɛ ba tuɔk. Ji̱ ram min guic nɛy kɛ ɣöö nhɔk nɛy ɛ banɛ latdɛ mɛ nyuak kɛɛl. So nɛmɛ jɛn mɛ te puɔr ga̱a̱m ɛ ŋuɛ̈ni mi la duŋ dee Nuɛri. Nhɔk nɛy canɛ latdɛ mɛ canɛ nyuak kɛɛl kɔn diaal kä canɛ ti da̱a̱n diaal mat thi̱n. Ce̱tkɛ mëë canɛ tuɔɔk ni kɛ cäŋ ëë ci duɔth jɔk. Ɛmɛn walɛ kɛn gua̱th diaal tin ca dee kä department ni ti̱ti̱. Ala gua̱a̱th ɛmɔ jɛn gua̱a̱th in ca pur ɛ ji̱ finance department. Gua̱a̱th ɛmɛ mi lorɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱th in ca pur ɛ ji̱ evangelism department. Ti̱i̱kɛ kɛ ji̱ development department. Kui̱ development kui̱ mi ti gender tëë thi̱n. Ɛ jɛn pur kui̱ mi ɔ. Kä ŋuɛ̈tni ti ŋuan ni ti ni puɔ̱ny kalɛ mi ti ɛ kɛn ji̱ sport and culture kɛ kɛn bun tin base kɛ Gambɛlɛ Center. Kä man ŋuɛ̈tni ŋa̱th ɛ Nuɛrɛ kɛ kui̱ malä kɛnɛ cuɔp. Bia tɛth mal mi cia jɔw mɛ liŋ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Kɛ nhiam ɛ lɛ tɛth lɔaac kä muktäp. Nɛy diaal i̱ ci tetkiɛn mat kɛ ɣöö dee jɔɔc dee muktäp te Gambɛl. Dee lat kɛ thop kiɛ dee lat kɛ kal pa̱a̱m. Ɛ ɣöö jɛ lat ɛmɛ cia nɛnɛ ca lat ca tok. Ci lo̱ckɛ tɛth kɛ nɛy diaal i̱ tetdiɛn yuɔr piny kɛ ɣöö dee kɛ lat ɛmɛ dee kɛn lat kɛɛl kɛ muktäp te Gambɛl. Ɛ ɣöö lat ɛmɛ ca tok kɛn pa̱a̱m ci ben dɔ. Ɛ ɣöö kɛ walɛ ɛ ɣöö kɛ run kɛ jɔɔc ɛ ɣöö bi liɛl bä bɛ ben. Ɛ ɣöö ba lat mɔ banɛ cu lat kɛɛl. Ɛmɛn ni thuɔ̱kdɛ nɛy diaal ti cikɛ rɔ rial kɛ walɛ kɛ ɣöö bikɛ bi lɛt kɛ department ni kiɛn, department da̱ŋ dhieec diaal tin piny Gambɛlɛ Center kɛn diaal ben gua̱a̱th kɛɛl kɛn diaal. Kɛ ɣöö lat ɛmɛ bɛ thuɔ̱k ɛ jɛn thaak ɛmɛ mi ji̱ ram nan. Bi cu ŋa̱c ɣöö lat ca tok. Mi ji̱ ram ci rɔ lar bi cu ŋa̱c ɣöö lat bä ca tok. Bi mɛn luäŋi bi cu yuɔr piny kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba kalan, ba cu lat kɛ mal. So ci lɔcda tɛth. Kuäär malä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ guäthkun diaal ti yɛn thi̱n. Ci ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Gua. A tɛth lɔaac ɛmɔ wä kɔn. Kɔn ŋuɛ̈ni ŋäth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ ɣöö ɛ jɛn maktabdan nɛmɛ. Cakɛ jɛ nhɔk ɛ loc kɛ ɣöö banɛ mi ci nɛmɛ banɛ jɛ la̱t kɛɛl. Kɛ gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ ɛ jɛn kalan. Ca rialikä ɣöö a puɔ̱rkɛ kɛ ɣöö a la̱t ba jɛ tok. Cakɛ lunh ciɛ ram a ruac ɛmɛ ɛn dämanun ji̱ mith ka kɛm baŋ mi la secretary kä department finance. Ɛ ɣöö ci loc kɛ tɛth kɔn ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ jɛn can rialikä kɛ kui̱ gerä kɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan gɛr yɛ kɔn ŋuɛ̈ni Nuɛ̈ri tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. So käm nɛni yɛ lɛr kɛ ɣöö ɛ jɛn lat ɛn ɛ cakɛ tok kɛ kä wanɛ kɛɛl inɔnɔ ci loc kɔ tɛth. Guɔ̱ɔ̱rä nɛy. Yɛn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔ̱a̱rä rɔ. Ci lɔcna tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cäŋ mi ce̱tkɛ cäŋ mɛ. Cäŋ mi luni cäŋ 28 kä pay in bärɔwdiɛn, ruɔ̱n 2025. Ci Youth for Peace and Development kä Gambela Center cikɛ la̱t cikɛ ni tok. Kɛ kui̱ kal ëë ca lat ɛ wun ni dee kal mɛ dee dhil la̱t. Ɛn gua̱a̱th mi cikɛ cäŋ ma puɔ̱ny. Kɔn ni dee kɛn rɛy kal dee kɛn min pur. Gua̱a̱th nan ba kal ba la̱t thi̱n. Ɛ ram ruac jɛ, dämanun Michael Kɛk Col min la kuäär humanitarian kä Gambela Center kiɛ kuäär project. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ko ca min nhiam ca tok, kä min ca tok thi̱n ɣöö ci kɛn nhɔk ci engineer cɛ bi ben lät kɛ la̱t ɛ kärɔadɛ. Wi̱c dɔɔran dee kɔn la̱t. Ɣän ɛ ɣöö nɛnɛ banɛ ti dan bi kɔn mat kɛɛl. Ram ci ruac mi jɛn naan dɔ̱ŋ dee la̱t yɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Min nhiam dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛɛth kɛ Kuoth in ci min ciɛ nhɔk ɛn ɣöö bikɛ nyuɔ̱th buay ɣɔaa mɛ. Ca lat ɛmɛ lat pan kɛ cäŋ Kuɔth ɛn ɣöö dee ŋuɛ̈tni jɛ bä la̱t kɛ kui̱ malä kɛnɛ kui̱ cuɔp. Ɛn nɛmɛ ɛ kɛn muktämni ti la muktämni ŋuɛ̈tni. Ci Kuoth Nhial na puɔth ɛ walɛ ɛn ɣöö cɛ wä lɔc ŋuɛ̈tni ɛn ɣöö bikɛ la̱t. Ca rialikä ɛn ɣöö cɛ bi lɛ te baaŋ, ce̱tkɛ ta̱a̱ te jɛ mɛ cia nɛnɛ. Ɛ ɣöö pur nɛy min nhiam ɛ ɣöö bɛ puath rɛwdɛ lun ɛ ɣöö ba kal ba tuɔk. Ɛ kɛn te pämni cia nɛn ti te mi nhɔk Kuoth Nhial ɛ ɣöö cɛ dee lɛ pak ce̱tkɛ ta̱a̱ ca tuɔk ɛmɛ te pool ɛmɔ. Ɛ ɣöö Kuoth Nhial a thiap cä nɛɛni diaal ti nhɔk ɛn ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn puɔth wi̱i̱ pa̱a̱m Kuɔth Nhial. Thilɛ ram mi bi nyin kɔn la̱t gölä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɔn ŋuɛ̈ni Nuääri. Bä rialikä tɔ̱ kɛ ɣöö mi jiäkä jɛ. Ɛ liɛk tɛ kuäär malä ci lɔcdä tɛth inɔnɔ. Ci lɔcna tɛth kɛ ɣöö ci kuäär malä cɛ kɔn jiɛc. Kɔn bä cä nɛy pur ɛ tämɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä compound duŋ youth malä. Jɛn compound nɛmɛ ci nɛy lun thi̱n ɛmɛ naan ni kɛ gua̱a̱th mi ce̱tkɛ thaa 5 bakä kiɛ thaa 11. Te nɛy purɛ. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ lat kɛ ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö dee compound dee rɛ puath kä dee lat dee tuɔɔk ala ɣöö puɔthɛ. La ɣöö ca lɛl i̱ yɛ department la ɣöö kuak ni. Bi jiɛc mi kuak tin nɔŋ ba kulɛ lɛt jɛ. Kɛ ɣöö ci piny cɛ lɛt ɛ tuäk. Jɛn duɔ̱ɔ̱p mi wänɛ. Kiɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnɔ. Dee nɛ lar kɔn nɛy te nan ɛn ɣöö ci youth cikɛ la̱t ci kɛn ɛ tok kɛ kui̱ cieŋ mi la cieŋ youth. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱t. Malɛ malɛ cä yɛn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gua̱a̱r rɔɔdɛ. Ci loc kɔn tɛth kɛɛl. Ci nɛ bakɛ run waŋ kɛ puɔ̱r. Nɛ mɛ ni jɛn compound Gambela Center mɛn te muktäb dɔ tëë thi̱n. Ci nɛ puɔ̱r ci nɛ tok ni kɛ thaa 11 bakä mi naan. Kɛ kuɛn Akon Buny mi lo̱n ni thaa 5. Kɛ kuɛn wec muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci loc kɔ tɛth yɛn nɛy diaal tin guɛc kɛ nɛy. Nɛmɛ mɛ ta̱a̱ thi̱n ɛ gua̱a̱mɛ. Department duŋ ruac Kuɔth. Ɛ jɛn pur gua̱a̱mɛ te department ti kɔ̱kiɛn ti kɛn gua̱a̱mi. Ci loc kɔ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kuäär malä a puth kɔn diaal. Ɛ pär kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Gɔaa ci lɔcdan tɛth. Kuäär malä a puth kɔn gua̱n diaal ti kɔn thi̱n. Nɛmɛ jɛ lat ca tokä. Kä youth malä. Ta̱a̱ ŋuɛ̈ni diaal ci kɛn tok kä Gambela Center ɛ guɔ̱m. Lat cɛ wä raar jɛn tukdɛ nɛmɛ mɛ cia nɛn. Ɛn gua̱th ti kɔn thi̱n ɛ. Ɛn gua̱th ti thi̱n ɛ. Biɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ lat cɛ jɔɔc mi ca tok. Kɛn ŋuɛ̈ni ti̱ti̱ cia nɛn di. Ca lɛ department dan thi diaal. Diɛ jɛ cɛ thuɔk lat ɛ tɛmɛ. Ci na lun mi nan ɛ thaa 11 ɛ wäär. Ɛnɔ. Kuäär malä na puth kɔn mi cia nɛn. Ɣöö kua lak. Dee lar ɣöö ci lɔc tɛth kuäär malä. Min ciɛ jiɛc ni min war kiɛ ci kɔn diaal jiɛc. Kɛ ta̱a̱ lat in ci kɔn luny thi̱n. Department da̱ŋ dhieec diaal ti ti kä Gambela Center. Cikɛ lat ɛmɛ mat piny pan. Lat ɛmɛ ca tuɔ̱ŋ ni gua̱a̱th i̱ ci duɔth jɔk. Jɛ ram lɛɛt kiɛ secretary kä gender affair kiɛ pɛrmɛn kɛnɛ wuni Peter Gier Gau. Department mɛ jɛn gender tuŋ jɛn. Ani ci lɔc tɛth kuäär malä puth kɔn diaal. Ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Malɛ yɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Nɛmɛ jɛn Gambela Center te lätdä. Kɛn a kapä ni cia nɛndɛ. Ca la̱t kalan ca tuɔk. Department da̱ŋ dhieec diaal tekɛ lät. Kä buɔt 21 kɛɛliw ja lät. Ɣöö go̱o̱r ɣöö banɛ rɔ kɔn support kɛ ɣöö bi duundan bɛ wä nhial kɛ ɣöö duundan organization. Kä thilɛ kɔn pan mi dɔ̱diɛn ɛ kɛn kɔn la pandɛ. Ɣöö dɛrɛ gua̱a̱ ɣöö department da̱ŋ dhieec ti lɛ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Gɔaa ci loc kɔn tɛth, jɛn kal cia nɛn ci nɛy puɔr tokä kä Gambela Center. Mi ji̱ ram mi nan ba bi ŋa̱c ca tuɔk kä kɔr ni̱n ti tɔt ba kal ba cuŋ ba foundation ba tɛt piny. Kɛ kui̱c mɔ ci loc kɛ tɛth, bia tekɛ mal. Gua dani lan ta luac ɛlɔ̱ŋ kui̱ lat in ca lat ɛ wanɛ. So go̱r kɔn diaal kɔn i̱ ti la youth malä. Jɛ lat jɛn cia nɛn jɛ guthun tuɔk bä ca pɛn ni run ɔ. Dee mi tɛɛr ram ci jɛ jɔr lɛ bɛ ben jek ni la cɛ thok. Wä ta luacda kä yɛn diaal yɛn ni tin guini yɛn wä canɛ lɛt. Dani yɛ la lan mi ce̱tkɛn canɛ lɛt jɛn lat ni ma jɛn la lat kɛ teti. Wa lät ni rɔkä jɛn wä poth kɔlɛ jek. So ɛ ri ci lɔcdä tɛth kɛ duɔ̱ɔ̱m ce̱tkɛ nɔmɔ canɛ lat canɛ guɔ̱ɔ̱r. Mɔc ɛ thäm. Ɛn te ci nɛy luny pur nɛmɛ kɛn kɔn department bɛn Lyceum nɛy diaal ti ci luny pur mɔ wäärun. Ca wi̱i̱ luaakdan ca ben pur kiɛ luaak mul ni yuɔ̱th malä. Ɛn te ci lɔc na tɛth. Bia kɛ mal yɛn diaal. Gua ɣöö ci lɔcda tɛth. Lɛr nɛ yɛ tɛth luaac yɛn nɛy diaal tin bi nɛy guic gua̱a̱th la̱t ɛmɛnɛ. Kä lɛr nɛy kɔn diaal tɛth luaac bänä kɛ ɣöö cɛ kɔn gaat diaal ti cɛ kɛ moc kɛ pual pua̱ny. Lɛ nɛy la̱t Kuɔth kɛ jɛ kɛɛl ɛn Kuoth Nhial kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ la̱tkɛ. Ɣöö min kun nɛy lɛ la̱r yɛ jɛ la̱t ca tok ɛn ɣöö bi raan tetdɛ bɛ thöp kɛ ɣöö mi läti duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ Kuɔth lätdɛ ni jɛ kärɔɔdu ci lät ni jɛ kä ram mi dɔ̱diɛn. Ɛn ɛmɔ bi Kuoth Nhial kɛnɛ piny bɛ wä cuɔ̱l ji̱. Cu jɛ mɛt ɛ ca ri̱i̱m mi ci duɔ̱ɔ̱r mi ci thöp. I̱ tëëkɛ gua̱a̱th mi jiääk mi wëë thi̱n lat mi jaa car i̱ wëë kä Kuoth Nhial in ci ji̱ ka̱m tëk baaŋ kɛ ɣöö thilɛ mi ci kɔk tëk. Mi lät kɔn i̱ ti ci ɣöö kɔk kɔn i̱ tëk kä Kuoth duundɛ ɣöö nyoth kɔn ɣöö kɛ kɔn nɛy ti te kɛɛl kɛ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ɣöö go̱o̱r ɣöö bi tetdu bi thop i̱ bia tekɛ mal. Cɔala Samuel Gacok, ta̱a̱ department evangelism. Ci lɔcna tɛth kɛ cäŋ walɛ, ɣöö cäŋ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kä jɛn cäŋ den tɛth luaac bä. Den ɛ lat, dee lar ɣöö ci lɔc tɛth kɛ ɣöö cä lɛ lat kɛɛl kɛ youth malä cäŋ nhiam. La ta̱a̱ gua̱nh ti kɔ̱ŋ mi kɛ jɔɔc ɣöö den a lät. Ɛn ci lɔc tɛth ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t.